Ei hakka iben doi oide ai de. Ei pottan den podot. Ei goran den podot block oide. Ai, sindi block gocche, iyen block gocche. Idu jang gadual dile, ai, indi gari jei paribo, indi jei paribo. Iben olode bank level ot, ei mujunge na guri mane. Tui ecche je spot verification gocchoj, tor onusare mane tui hi mone goroj iben? Ekkena amare hobe ni, please. Kamalanagar olode heart of the Chakma Autonomous District Council. Te iyen Bijoynagar-an do iyen ekkan extended mane area of the Kamalanagar town oni. Te polle pottano planning-en iyen ui Nandalal babu dandi guri somenei indi Lokki Bhujon dada indi nigili pare goi. Ba sindi somenei indi nigili pare, circular ekko ekkere motorable road elo. Te siyot ekkan ghor uttede, ekkore drain-o jabe indi ghor tullon. Indiyo motor road-tan jabe tullon. Hub controversial je ghor tulo sat sibe do mui no sinong malikko. Te sen judi revenue-tun sani di oi ta pachan hottoman hedokke. Te ta ghor tulonan thik oye na noi. Sen bari important mone gorilung, aro PWD-e do te road rules-un hobor pai. Road hedokke ona usit, road side-ottun goran hottoman durot ona usit, oni? Te ami ettur song elong, te delonge ekkan diyen ghor, mane seni je tara tole lamenei pottanore eri dile pottan dol oi. Ebong se malikkune tara sen raji oyon, it is very good. Ekko dibe malik, tara raji oyon. Te ui jen nahi main ekkore se hijibo sange triangular-anot, hi nang hoide drain jabe ghor tulle, se malikko loi authority-ye deal gorana usit obo. Dol gurinei sen jahate settle oi. Se Lokki Bhujon dada se circular road-to jahate huli, at least taxi je pare para, iyen do dol obo. Hintu jedokke ama YCA president sabe hoye, malikkune judi ja udon te pakka goron, tara advantage lobatte sebak, pottanore janye podor style ona usit, se style-an no tebo, hitte malikkune ja style-e te banebak, tara sobi dette banebak. Se iye YCA president-or request-an ekdom right. Mane iyen PWD-e judi pottano nittun durinei somegidi pottan approach road-to ai Bijoynagar loi, somegidi approach road-to ai. Bari bej noi do iyen. Adha kilometer-o no obo. Ek poba kilometer. Ek poba-yo no obo. Ek poba-yo no obo. Se 200 meter. 200. Hardly 200 meter something. Iyen judi ama PWD-t budget-o age, mui dekkong budget provision, 10 lokko ugure tenga agon. Te judi PWD sabe amar please oi di oi, iyen je ta adam. Iyen approach road-to judi te ekku loge banai, ei adammi unotte ekkan birat blessing obo. Iyen ai tong mo hoda. Acha, okay. Se YCA President sahab, tui je complaint raise gocchos, jani? Iyen very important issue. Te iyen mane hi karone gocchos de, aro ei adamotte Bijoynagar-otte specially ei pottan hottoman important, ekka hobe ni, please? Juju, Chakma Times. Agedi jokke ami sigon elong, pottan sokkene dangor dangor gariyo somegi. Te ekdom poja pire hoite mal matta ani parondoi. Te ikkunu ama idu continuously mane complain ejer. Tara honde hi amatte osubide oi. Sol anilegoi ami bugi nejegoi. Poja anilegoi bugi nejegoi, dangor dangor poja anilegoi, bajarottun judi ani oi di oi, ami mane bugi nejegoi. Te thik se gurinei ami mane osubidet buk guri. Te senikke gurinei ama idu continuously complain porelli hinitte ami village council-o idu janiyegoi, village council-o idu janinegoi tara honde, ami iye guri, concern department-o idu ami haboj di. Te ikkunu amar LAO sare holo, te ami aro saro idu diyoi, PWD idu diyoi. Te judi concern department-e judi jadi madi guri judi haman, agedi jettoman pottan elo, yer agedi do pottan dangor guri elo, te goraniyo hub laga laga guri elo, ekko gorani hub gono gono oi jeyegoi, gonisto oi jeyegoi, jar karone pottan sigon oi jeinei gari ette hosto oi. Judi ikko judi ami concern department-e judi ta haman judi guri parede oi, bekkunor subide obo mui mone gorong. Acha, okay. Te judiyo concern department-ottun judi hono action no oi, mane hono hissu initiative lobar age nahi tobar? Na, iben ami YCA aro Village Council-o torobottun amar ekkur bicches age. Concern department-e tara ami ei ecche je submission dilong, submit gocchegoi application. SRO sir-eyo te dole guri hoye. Ei haman ami action lobong, ba initiative guribong. Te ei pore ama sir-e ecche te ekdom huji ta sidu. Karon jeyo ekdom ecche dinigoi, submit dinigoi, ecche logotte logotte action homme ajo. Haman je te logotte logotte spot verification elo. Te iben ei poredi aro PWD department, PWD department-e mui aja gorong tarayo, karon tarar bej iben concern. Pottano belai olode ajollo olode tara. Te ibeno amar je bicches, PWD department-e guribo, LAD department-eyo gorelli, SRO department-eyo guribo guri mor iben bicches age. Acha. Te mui sen ubon no hom, tara ugure mor bicches age guri, obo guri mui iben bicches gorong. Acha, okay. Te jara je pottarot hoito dekkogoi tumi spot verification-ot, hoyekkani ghor je tullon. Te mane tui ecche media maddhome tarare hi hobatte sebe tui, please? Umile ekka agedi LAO sir-e holo para, bej gurinei controversial pass oyede olode Bengili gurinei te agedi land pass holder bo elo, te ikkunu te do biji jeyegoi. Ta sen ekka bej gurinei age, karon pottan do di hitedittun ecche, ek hitedi olode Priyatom babu indittun, sinittun LAO sot block hai. Aro ek hitedi olode indi Deborshi dada indittun. Sinittun iyot block hai. Begottun most controversial olode Bengili iyen. Te tar pore ejede olode Rip Rip babu iyen. Ta siyen olode uju hoda ole judi dega jaide ijebe ekka goran hiju ekka mujungedi iyen bareye. Notun dekkong je uju uju guri hom mui ekka bareye mone gorong. Te aro mujungedi bammot te Sintex-o toye. Te aro ekjonore ejede olode Albert babu iyen. Ta seno tar mokkoyo hameye oi ama jagagan bile ittur edok edok guri te hoye. Te aro judi revenue department-ottun judi ejonde oi, tara judi spot verification goron didi oi, sokke do doromoro guri ekdom mane originally huttur har huttur sen doromoro guri hobor pebong. Acha, okay, thik age, thank you. Actually, proper Kamalanagar town-ot hono ekkan ghor permanent gurine tulibette gele, akke town committee-tun tara no objection certificate avail guri pan. Se no objection certificate-tan town committee-tun no loye guri judi building tulile, poroborti judi PWD department-e hoi iyen podo hure bej oye, sedokke somossa dega dile, revenue-ye hoi to pachchane ettoman cover no gore tui encroach gocchoj. Government order bar ole male te sekkene bange baddo obo. Senotte jara town committee-tun NOC no loye guri building tullon, tara un risk-ot agon. Mui LAO olode post-an olode town planning committee-t, mane secretary te, committee-r secretary. Te mui bektigoto bhabe ekko noi, bekkuno hudummo. Mui hoyek dine pension jem. Aro ekko strict iye secretary bojibogi. LAO bojibogi. Aro executive committee aro strict oi pebo town-ore control guribette. 10 bojor poreyo building sara oi ayo. Sekka judi town committee-tun tara objection, iye no objection certificate nei guri goran tullon, ebong sekka town-otte gecche objectionable oi. Gorani bangi hebak se ekdin, hani hebak se siyen. Ei jinissen ecche mui ei toma maddhome hongor, building tuli hamakkai tara NOC apply gottak, sekke PWD, LAD, revenue jenei tara se sai, tara hudo gari dibe ekko ei level, ei level-e ghor tuli paribi. Sen no gocche guri tulili, ghor tuli tolai thebak, ecche objection no obo, hintu jekke objection obo, NOC gen dege no paribek, committee-o bang hole, bangi pebakke. Ei jinissen monot raga dok. Acha. Okay, thik age, thank you.